Na okit-okit. Lagid a miyaaloy sa Qur'an a sunnatillahi wa warith. Aya okit-okit o Allah mayor na so Allah i pphag-appointed antaa i pkasambi ko kaipoon sa panabinabian langon. Ipoon ko Nabi Adam alayhis salam, na taman ko Rasulullah na aya pag-appointed ari mayor sa pkasambi ko kaipoon sa Nabi, na so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i okit-okit o Allah. Na so okit-okit o Allah a miyaaloy sa Qur'an mayor na lan tajida lahu. Sunnatillahi lan tajida lahu tabdila. Na so okit-okit o Allah subhanahu wa ta'ala na da dn a ba khatoon a ba on kisambi ipoon sa doniya taman sa alongan a maori. So aya kapanakoto a mala ari mayor na o ba ngka piliya so da piliya o Allah subhanahu wa ta'ala. O ba ngka onoti so da pakionoti o Allah subhanahu wa ta'ala ka giyoto i mala a kapanakoto. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi amma yushrikun. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Paman na so mayor, so Allah i pagdn ko nganin a kabaya iyan. Skaniyan i di sesamili. Ari mayor, da maadn ko manga kaadn iyan o ba aya sesamili. Antaa i ndatoon iran o kaipoon a oriyan anan. Qur'an oto aw. Samanan na madakl oto a hadis, ka labi 10,000 a hadis. Na aya sinirok siya ko manga la tafsir a manga kitab ari mayor aw. Na aya kiyaopakatan a pagosayn on saya na sii aya mayor matatago ko kitab i Musnad Ahmad bin Hanbal. So ikapat a imam a Sunni. Na miyatahqiq pn aya i Shu'aib Al-Arnaut. Na mala ini a muhaddisin ari mayor. Sii sa Salafi na isa a mala a muhaddisin iran na si Al-Albani. Aya katharo iran mayor, na opama bo ka dinikliri a Nabi na pagonotan na kikataw iran a da a Nabi a moripori, na giyoto i kiyabantoga on a kapasang iyan. Piyakito Al-Albani. Sii sa muhaddisin anan a saslaan a Salafi Wahabi. Ago sa giya manga pd a madhab. Na giyangkaya hadith a pagosayn tano na khalifatain fi kitabi ahli sunnah. Dowa a khalifa sii ko manga kitab pangitaban a ahlu sunnah wal jamaah. Piyanotol, haddathana Abdullah, haddathana abi. Paman na giya i na madakl a sahaba a miyanotol on. Na amay ka tharoon tano so langon o miyanotol on na khalangan so oras. Ka madakl aya taw a pira polo a miyanotol on na o ba tano saya pnggagaisa. Aya mapiya na miyaaloy so poonan iyan a kitab, a so kitab i Ahmad bin Hanbal, a volume 5, a page 181 taman ko 189. Na giya mabo na sii mabo aya pasad sa Misr. Marayag oto aw. Aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a tig iyan a qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giya so pagonot ko Nabi na pagomanan iran sa wa alihi wasallam. Pd on so pamilya o Rasul. Na ba giyoto so Ali aw. Ka sa taw a tig o Rasul a salawatan ako niyan na di on pd so pamilya ko na potol, batara, batara, giyoto a salawat iyan na di tarimaan. Giyoto i kipkiman on o mbawataan o Rasulullah. Ka siran i inadn a psalawatan. A langon a sambayang tano na palaya pkhasalawatan sii ko sambayang tano a giyoto a Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, na limoa ngka so Muhammad ago so pamilya o Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Sa lagid o kiyalimoa ngka ko Ibrahim ago so pamilya o Ibrahim. Taman ko akhir iyan. Aya katharo o Rasulullah ka madakl aya kinilapiyat iyan. Na inni tarikum fikum thaqala khalifatain. Kitaballah hablum mamdudun ma bayna as-sama'i wal ard, aw ma bayna as-sama'i ila al-ard, wa itrati ahla bayti. Wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Na giyangkaya hadith na sahih. A pitharo sii sa giyangkaya kitab, na giyangkaya hadith na sahih, linang. Aya maana niyan mayor ko sabaad ko basa Mranaw, Na mataan a sakn a tig o Nabi, a moripori a Nabi, na iptnan akn rkano so dowa a khalifa. Khalifatain, dowa a khalifa. Na giyoto a tig iyan so kitab o Allah, a tali a matatayot on sii ko pagltan o langit ago so lopa. Aw ma bayna as-sama'i ilal ard. Sii ko pagltan o langit ago so lopa. Matatago a tali o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago so itrati ahla bait, ago so mbawatan akn a pamilya ko a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Na go mataan-mataan a tig iyan a giyanan a dowa na di dn anan makapmblag taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Aya maana niyan mayor na giyangkaya inithanan o Rasul a dowa a khalifa a pagonotan ko oriyan o Rasul na dowa a khalifatain. So Qur'an ago so pamilya o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na miyataakid man a giyangkai hadith a wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Na go mataan-mataan a di dn anan a tig iyan a mayor makapmblag a dowa nan taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Giya mayor na sahih a pizaksian. Miyaaloy pman giyoto na hadith a 21618. Na giya pman a ikadowa hadith na 21697. Piyanothol pman aya manga dadakl a sahaba. Na tharoon tano a giyoto a katharo o Rasulullah, na aya mabo a kinilapiyat iyan mayor na makaplagi. Ka aya miyatharo saya na, "Inni tarikum fikum khalifatain." Aya tig o Rasul a ipthanan akn a mataan-mataan a sii ko oriyan akn na ogaid niyo na di kano dn madadag mayor taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Na giyanan a dowa a khalifa na so Qur'an ago so Ahlul Bayt akn. Wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd jami'an. Giyanan a dowa na di dn anan makapmblag taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Samanoto na sii pn ko hadith a number 21578 na miyaaloy ron man na aya mabo a kinilapiyat iyan na, "Inni tarikum fikum khalifatain, kitaballah, hablum mamdudun ma bayna as-sama'i wal ard, aw ma bayna as-sama'i ilal ard, wa itrati ahla baiti, wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd." Aya maana niyan mayor, na giyangkaya hadith na pizaksian o manga ala ulama sa doniya a manga ahlur rijal min akabiril muhaddithin, ko manga ala muhaddithin sa doniya a manga ahlus sunnah wal jamaah, a giyangkaya hadith na sahih, ontol a bnar. A mataan-mataan a tig o Rasul a sakn a Nabi na ipthanan akn rkano so dowa a khalifa. Khalifa. So Qur'an ago so mbawataan o Rasulullah. Na di dn anan a tig o Rasul makapmblag taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Ikatlo mayor na sii ko kitab a Majma'uz Zawaid. Sii sa giyangkoto a Faraidu lil Imam al-Haytami. Sii aki mayor, sii aki niya al-Haytami, na bitowan iyan o manga Sunni sa Amirul Mu'minin fil Hadith. Kapasang iyan a mama si Ibn Hajar al-Haytami. Na pitharo iyan a giyangkaya hadith na sahih. Pitharo, wa an Zaid bin Thabit. A miyakapoon ki Zaid bin Thabit a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katii man so kinilapiyat iyan on mayor. A, "Inni taraktu fikum khalifatain, kitaballah wa ahlu baiti, wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd." Aya maana niyan mayor, na giyangkaya kitab na sii pamakasi ko kitab iyan, volume 1, page 9, volume 1 ago volume 9, page 170, 162. Na roo niyan khatoon a giyangkaya katharo o Rasulullah, aya piyagosay niyan sa giyangkaya madakl a hadith na onaan tano ron na khalifatain. Bitowan o Rasulullah sa khalifatain, dowa a khalifa a pngondatoon ko oriyan o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na so Qur'an ago so pamilya niyan. Samanoto Na marayag oto a giyoto a miyanotol on. Wa fi bab fi fadaili ahli bait radiyallahu anhum. Na miyapanotol pman saya a madakl a miyanotol on aya sahaba a aya katharo o Rasulullah a tig iyan a qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam, "Inni tarikun fikum khalifatayn, kitaballahi azza wa jalla, hablum mamdudun ma bayna as-samai wal ard, aw ma bayna as-samai ila as-sama, ma bayna as-samai ila al-ard, wa itrati ahlu baiti, wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd." Hadith a number 14957. So aya maana niyan na giyangkaya hadith na so isnad iyan na jayyid. Mabagr a hadith opama mayor. Sahih. Na giyoto pn i kinilapiyat iyan a mataan-mataan a tig o Rasul a ipthanan akn ko oriyan akn a aya pagonotan iyo sa di kano dn madadag sa doniya taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar, na giyoto a khalifatayn, dowa khalifa. So Qur'an ago so mbawatan akn a tig o Rasulullah sa di dn anan makapmblag sa taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. So miyaaloy tano so miyanotol on na sii pn ko Musnad Ibn Abi Shaybah a miyapanotol ko kitab iyan a volume 1 a page 108 ago so 135. Sii aya poon sa Riyadh. Al-Watanu Ar-Riyadh. Miyapanotol i haddathana Abu Daud, Umar bin Sa'd, ago so manga pd iyan ka madakl aya a ashab, ari mayor. Ka aya kokoman o manga ahlur rijal sa kapmbaloy o hadith a mutawatir, na tlo a miyanotol on a manga ala a min akabiril muhaddithin a manga ahlur rijal. Aya kapmbaloy niyan a mutawatir ko kokoman iyan ko miyamangadi na paganay a muhaqqiq na tig iyan a lima a miyanotol on a sahaba manga pipiya. Sii ko manga pd mayor na pito. Sii ko sabaad a last na 10. Na o mapanotol a sahaba manga pipiya 10 na linang a hadith a ontol a bnar. Na giya i mayor na aya miyanotol sii na pira polo a kadakl iyan, labi 100 a kadakl iyan. So opama na o adn a kaporoan o mutawatir na giya kaporoan iyan. Aya kiyapakaokit on man o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tig iyan a, "Inni taraktu fikum." Aya kowan ko oto ta mida niyan, "Inni taraktu fikum al-khalifatayn." Ipthanan akn rkano a tig o Rasul so dowa a khalifa a o kpiti niyo na di kano madadag sa dayon sa dayon taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar, na so kitab o Allah ago so itrati, mbawatan akn a tig iyan mayor. Wa innahuma, mataan a giyanan a dowa na lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, na di dn anan makapmblag taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Na maliwanag oto a tanto. Miyaaloy pn sa giyangkaya poon sa Riyadh, aya kini a musannif Ibn Abi Shaybah. A giyangkaya katharo iyan sii ko kitab iyan a volume 6, a page 309. Na madakl aya sahaba a miyanotol on, na so matatago ron, na aya pman mabo a kinilapiyat iyan na ari mayor, na inni tarikun fikum khalifatayn. Giyoto i isa na taraktu fikum. Giya maana inni tarikun fikum khalifatayn. Adn a miyangaalin on mayor na mlagilagid bo a piyantonaa i nikid iyo sa, na mlagilagid a giyoto a khalifatayn, na dowa khalifa a nggakmn ka, pagonotan ka ko oriyan o Rasul, na giyangkoto a dowa a khalifa, so Qur'an ago so mbawatan akn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikalima na giyangkoto a Mu'jamul Kabir, a volume 5, a page 152 ago so 153. A sii ko kitab a Maktabatuz Zahra Al-Mawsul wa Maktaba Ibni Taymiyyah. Katawan tano mayor si Ibn Taymiyyah, o, famous. Al-Qahira, sii ko number 4921. Na miyaaloy saya mabo, na aya kiyaaloy ron a giyangkaya hadith, kowan, na makaplagid. Aya mambo kiyalinisan iyan na ta'kid, biyagr, tiyanto. Na giyangkoto a piyali ron na inni tarikum fikum. Oto. Inni qad taraktu fikum. Mataan-mataan, nago sabnsabnar a iptnan akn rkano, a tig o Rasul, giya si Ibn Taymiyyah, so dowa a khalifa a o kpiti niyo na di ka dn madadag ipoon sa doniya taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Na so Qur'an, a kitab o Allah, ago so itrati ahli bayt, ago so pamilya ko, a tig o Nabi. Wa innahuma, nago mataan a giyanan a dowa, na lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Na di dn anan makapmblag taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Maliwanag oto. Ikapito pman na so As-Sawa'iqul Muhriqah, a mala ini a kitab sa doniya Ahlus Sunnah. A siyaki ini a Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami. A kilala ini a mala a panonotol sa hadis, sii ko kitab iyan a volume 2, a page 439. Amirul Mu'minin fil Hadith. Paman na saslaan sii ko hadith. Na aya kiyapanotolan iyan on mayor, na giya na sii aya mambo pimbala na giyangkaya risala sa Lubnan. Na giyangkaya tig iyan wa fi riwayati sahiha. Giyangkaya riwayat hadis na sahiha, linang a toroan a ontol a bnar a da a sangkan. Na aya maana niyan na so ari mayor so panonotol sa hadis a giraran o manga ulama, no, giraran o manga ulama sa Amirul Mu'minin fil Hadith, na pisaksian iyan a giyangkaya riwayat na sahih, linang a ontol a bnar. Na kataya pman mayor so kinilapiyat iyan. Inni tarikum fikum amrayn. Sogoan. Mataan-mataan a tig o Rasulullah a iptnan akn rkano so dowa a pandoan, sogoan, dowa. Giyoto na khalifatain, sii pman na amrayn. O, dowa oto a ipaliyogat a pagonotan ka mayor. So aya maana niyan na giyangkoto a kiyaaloy o Rasul a pagonotan na so pman so kitab o Allah ago so Ahlul Bayt iyan mayor. Na di dn anan a tig iyan makapmblag taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Miyakaliwaliwanag oto. Inni tarikum fikum amrayn lan tadillu. Di dn anan makapmblag sa dayon sa dayon. Na oonatan iyo a dowa anan a pandoan akn, giyanan a dowa, huma, giyanan a dowa, so kitab o Allah ago so Ahlul Bayt akn, na di kano dn madadag sa doniya taman sa alongan a qiyamah. Samanoto na marayag oto a kiyapagosayan o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa giya pman a kiyaaloya on ko kitab At-Tafsir i Sha'labi. At-Tafsir, number 6 aya, a sii ko Al-Kashfu wal Bayan, a volume 3, a pandangan na 163. Darul Ahya At-Turath, ron matatago a madakl mambo miyanotol on a manga sahaba. A giyoto i sabap a aya kiyaopakatan a mbatiya tano na giyoto a matatago ron a hadith a katharo o Rasul a linang a ontol a bnar. A giyoto a kinilapiyat iyan sa pman mayor na ya ayyuhan nas. Aya tiyawag o Rasul na langolangon o manosiya, hay manga manosiya. Ya ayyuhan nas, inni qad taraktu fikum khalifatayn. Mataan-mataan a sakn a Nabi na sabnsabnar, qad, sabnsabnar. Hay manga manosiya, kalangolangon o manga manosiya. Na iptnan akn rkano so dowa a khalifa, in akhadhtum bihima lan tadillu ba'di. Na o opama ka gakman iyo, kowaan iyo a dowa anan, lan tadillu ba'di, na di kano dn madadag ko oriyan akn, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahadun, huma, isa sa dowa anan na akbar minal akhar, na mala a di giyangkanan a isa. Giyoto a tig iyan a mala on, na giyoto a tig iyan so kitab o Allah, kitabullah, hablun jalaluhu minas sama'i wa itrati ahli baiti. Ala wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Aya maana niyan mayor na inipandor ka o Allah, so Allah a maporo a lbi mala so kabsaran iyan, a giyangkanan a dowa a khalifa na so Quran ago so Ahlul Bayt akn a tig iyan. Na knala niyo, nago opama na panamaring a mayor i maknal ka a mataan a giyanan a dowa na di dn anan a tig o Rasul makapmblag taman ko kapakaoma niyo ko paridi akn a Kawthar. Sii ikapito mayor na sii pman ko As-Sawa'iqul Muhriqah. A rk iyan kini Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Mala ini a panonotol sa hadis Ahlus Sunnah. Amirul Mu'minin a sii ko hadis. Da a ba miyakakowan mayor. Number one, basta tharoon iyan na okay. A pizaksian iyan a giyangkaya hadis na sahih. Ari mayor. A sii ko kitab iyan a volume 2, page 439. Muassasatu Ar-Risala, Lebanon. Na giyangkaya, wa fi riwayati sahiha. Giyangkaya tig iyan a sa riwaya na sahih. Immigration law, attorney. Sahih a giyangkaya hadith a katharo o Rasul, na aya pman a kinilapiya tiyan sii pman na salakaw. A tig iyan a giyangkoto a pagonotan a Quran ago so Ahlul Bayt, ago giyangkoto a dowa a amrayn, pandoan, na iniiza rakn. Inni sa'altu dhalika lahuma. Mataan a iniiza akn a giyangkanan a dowa. Na aya pitharo o Rasul, na fala tuqaddimuhuma fatuhliku. O ba niyo siran pamana soranga, na mabinasa kano. O ba niyo, wala tuksiru anhuma fatuhliku, wala tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum. O ba niyo korangi so kalbiyan iran mayor ka mabinasa kano. O ba niyo siran pmamataga, pmamaito a mabinasa kano. Na o ba niyo siran pangdawa dowa na, tig o Rasul, ka matamataan a siran na matao siran a di skano. Saman anan na marayag anan. Na madakl aya miyaosay tano ron a giyangkaya sii ko kitab iyan kini a Majma'uz Zawaid ago Al-Fawaidu lil Imam Al-Haytami. Na miyaliyo ron mabo na giyangkoto a Khalifatain. Na pitharo iyan mabo na ago si Tabrani fil Kabir. Na giyangkaya tig iyan a miyanotol saya, wa rijalatu thiqa. Maana na thiqa, tito a pangnal, matao ko hadith, matao ko milatis. Na pizaksian iran a giya hadith na onto na bnar a linang a toroan a da a sangkan. So aya maana niyan mayor, na giyangkaya miyapangaloy sii na khalifatain, dowa khalifa, dowa pandoan. Madakl a tanto ka gatosan. Khalifatain bo oto, da manoto so. Oway, na samanoto, a giyangkaya mayor, a giya attorney o imi, a piyangni niyo, a giya miyakadagdalo ta kitab, miyanotol, gatosan, na roo tano bo pasitaposan, na da pn kaloki a giyangkoto a khalifatain amrayn, giyangkoto a dowa pagonotan a khalifa. Sii ko liyawaw o lopa ko oriyan o Nabi, na miyatangkd a so Ahlul Bayt, so Quran ago so Ahlul Bayt. So aya maana niyan mayor, na miwit ako rkano sii sa saging a kiyalotoan a mapait a mamamis. Na skami na kiyan ami, na inopisan na kiyan ami so odiyan. Na o ba bn mabaloy ari mayor a inopisan iyo so saging na inilbd iyo so odiyan na iniyo kiyan a so opis iyan. Mapasang oto. Aya maana niyan na maliwanag oto a giyoto a pkhaonotan o Rasulullah. Kagiya aya kiyoman on a pd a marayag ari mayor, na so Quran na soti sa samporna a soti. Malayag oto. Lilindingn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di kabinasaan. Na aya mabo a pmbaloy a partner o Quran ari mayor, na giyangkoto mabo a inadn o Allahu Ta'ala a soti. Na lininding mabo o Allahu Ta'ala ko kambaradosa. Samanoto na miyakarayag oto aw. Lininding mabo o Allah subhanahu wa ta'ala ko kambaradosa, na antawaa oto mayor a giyangkoto a miyaaloy sa Quran a siyoti o Allah, na so pman so Ahlul Bayt. Ka miyaaloy sa Suratul Ahzab, ayat a 33, Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Sadaqallahul Aliyyul Azim. Giyangkoto a kiyagiraw akn a Sadaqallahul Aliyyul Azim, attorney, imig, chairman o. Na ino ron ini man a giyoto Ali, ka giyoto i kiyasndad o ongangn ari mayor. Ka aya kalalayaman tano na Sadaqallahul Azim. Aya maana oto na bnar so katharo o Allah a lbi a mala. Na kiyaoma na sa Ali, na ba giyoto so Ali, ingaran oto o Allah. Sadaqallahul Aliyyul Azim, na somindot so ngangn ka aya miyapmaana niyan na bnar so katharo o Allah a maporo a lbi a mala. Giyoto i kiyasndad o ngangn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na mlagid bo oto. Sadaqallahul azim, na bnar so katharo o Allah a lbi a mala. Sadaqallahul aliyyul azim, a bnar so katharo o Allah a maporo a lbi a mala. Samanoto na giyoto i mimbaloy a partner o Qur'an. A giyangkoto a Qur'an na giyoto so katharo o Allah a mapapadalm on so katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na giyangkoto a rimayor a kapagonoting ka ko Ahlul Bait na giyoto i sunnah o Rasul ka mapapadalm on so katharo o Rasulullah. Ka o pagonotan ka so sunnah a katharo o Rasul, na onoting ka a giyangkanan a piroklim iyan a pagonotan tano, a okpiti tano, na di tano dn madadag ipoon sa doniya taman ko kapakaoma tano ko paridiyaken a kaotar a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Samanoto na banda marayag, na o ba adn a manga pakaiza pantag sa giya piyagosay tano a Ahlul Bait, na ahlan, ahlan, ahlan. Welcome. Ay, siya kano. Away, away. Kapakaisa kano. Aya ipakaisa, ipakaisa iyan man ro. Na kna lang a inipakaisa na giyoto a hadith. Inni tarikum fikum shay'ain. Kitaballah wa sunnatin nabi. Giyangkanan a hadith na inipamangndao anan o manga muhaddithin a Ahlus Sunnah a rimayor, Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani, ago so manga ala ulama, a giyanan a hadith na di pngndao ka fabricated, fake anan a hadith. Oway, ago iba ipmangndao ko manga madrasa ka fake. Ka aya miyanothol o mayor na ba nga psatiman na si Ismail bin Abi Uwais. Si Ismail bin Abi Uwais na siran na mbata na di siran i mamangbal sa hadith a di kapakatitidao o manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kagiya opama na miyasopak iyan man so Qur'an, na miyabinasa pn so grammar o basa Arab. Ka so Allah na laysa kamithlihi shay. Di ngka kiibarat so Allah sa shay, na ipitharo ka ko Allah, na ipthanan ka a dowa shay. So Allah ago so sunnat iyan. So samanoto, na miyakasopak sa Qur'an, miyabinasa pn so grammar o basa Arab, na mada a osayan sa giyanan a hadith a inisapar ka fabricated anan, pimbaalam anan sii ko masa o Bani Umayyah. Na giyoto i isa a kapanothol on a maito so oras tano, na ino ka so manga kitab, na sisii ki chairman. Na palaya miyapanirok sa rimayor, na so keterangan on, lagid a awid na khapakay xerox niyan. Giyangkaya kitab na open. Apiya typo on na open ko tito a pngnal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sa pakaisa na open. Sangkanan ki pagoda pakaisa. Na, ato niyan, Mer. Sangkanan ki alim na giyangkanan a kiyapagosay ngka na tonganay ko ron a miyakandaman. Ha, o, tarimayo. Miyamamasa ko. A giya sabap sa aya maana na aya kalilid a pkhan'g ta, na giyangkaya Qur'an ago aya maana na sunnah o Rasulullah. Na giyangkaya kiyabatiya ngka sa giyangkaya na pimbarang a hadis na di kaompas. Ba ka bo pitangkaan. Oway. Na giyanan i di ka di kapamamasa. Opama ka mabnar anan. Da niyo anan iyan pamangbali. Sii pirinti ko manga kitab a Ahlus Sunnah, o so ingd a Ahlus Sunnah. Kna ba piyangomita na? Tetak na ini, manga kitab. Mapiya, aya malalalag na aya kabasa ngka na authenticated. O. Sahih, isosorat. Sahih. Aya malag manga ulama, manga Salafi, Ahlus Sunnah wal Jamaah. O, opama ka mabnar a giyanan. Tiningas a giyangkaya manga Salafi. Tiningas. Sabap sa aya malag da iran kaonoti a giyangkanan a hadis o Rasulullah. Oway. Tiningas. Opama ka mabnar. Ogaid na samanaya na giyangkoto a kiyapakandamar akn na pag-study ako. A pmimikiran akn anan. Ari. Pmimikiran akn, aya malag na antonaa i ongangn a mapapadalm on. Oway. Ka o mabnar anan. Matang wallahu ta'ala ka minitaman a giyangkaya manga pd a aya malag na sekta. Ari. Ari. Kagiya giyangkanan a aya malag na manga ulama. Oway. Sa maoto, na giyangkaya sabot ko agama na kailangan a aya malalag na mapakablang. Ari. Di tataman a oman isa sa giyangkaya sambayang. Ari. Ka giyangkaya isa, giyangkaya malalalag na agama, na udkhulu fis silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwatis shaytan, innahu lakum aduwwum mubin. Aya maana na sold kano ko Islam sa kalangolangowan. Kna ba aya kiyasabotan sa giyangkaya agama na kapanambayang bo, asar a di ka pmagakala. Ari, asar a di ka pmankaw. Kna ba giyanan bo ka madakl a pisapasapakan a giyangkaya agama. Oway. Samanaya, na tonganay ako ron a miyakandamar aki. Ka sabap sa kagiya sakn na ipigilan akn a giyangkoto a kapkakamoayan a giyangkoto a malala na bitiyara. Kna ba aya mala na asar a pkainom ta sa kapi. Oway, ka aya mala lagid na di ka pkasold sa giyangkoto a titho a aya mala lagid na kapangnal ko aya mala lagid na agama. Aya importante sa giyangkaya agama, na giyangkoto a sabot na ka giyangkoto a aya mala lagid na di ngka di kapagamal, antonaa i manga hokoman, antonaa i pnggolawlaan ka. Ari, ka sadn sa kiyasabotan ka on a minggolalan ka, a kiyasabotan ka a giyangkoto a okit a tsowan ka, na giyoto i aya mala lagid na kaptarimaa on o Allahu Ta'ala. Amay ka aya bo a rk ka, na giya bo a kaplalakaw ngka sa giyangkaya manga mbarangbarang a ingd, na di ngka sasabotn i okit o aya mala lagid na kapagagama, na aya mala lagid na malobay. Malobay. Aya importante sa giyangkaya agama na so aya mala lagid na ilmo. O kalambasi niyo a tig o Allahu Ta'ala a langit, na lambasi niyo, na di niyo di kalambasan o di nggolalan ko ilmo. Giyanan i kaimportante a giyangkaya ilmo a kapangnal sa agama. Oway, na aya mala lagid na amay ka miyakasowa ka, na siyabot ka, na katawan ka so pagokitan ka. Ino sakn a ari alim, na multi-system. Kagiya siyabot ka na giyangkaya agama. Aya mala lagid na katawan ka so pagokitan ka on. Oway. Aya mala lagid. O. Na sa maoto, na makambibida, ino kano oto kinowa na, opama na piyag-interestadoan, ka makambibida ago giyangkoto a sabot on o aya mala lagid na manga pagari tano a manga ulama a Salafi, ka aya rk iran na aya mala lagid na inibagak akn rkano a tig iyan man i so mapnd a so aya mala lagid na Qur'an ago so hadith o Rasulullah. Sa maoto na miyakasorang a. Na very sensitive anan. Very sensitive anan. Very important. A giyangkanan a kasabota san, piyapiya, o antonaa i titho a aya mala lagid na dalm iyan, ka importante anan. Ogaid na kagiya so pmasorga akn imanto na di akn btero, kapakatero akn. Ha? Kapakatero akn. Na so sakn on. Na aya akida ko, na aya mala lagid na Ahlus Sunnah wal Jamaah, so dn so akida o Rasulullah. Na aya kiyasabot akn sa imanto a masa. O, ino ako na aya mala lagid miyakandamar. Aya kasasaboti ko ron imanto na inibagak o Rasulullah na aya mala lagid na so Qur'an a kitab, na aya mala lagid na ikadowa na so sonat iyan a so aya mala lagid na hadith. A giya sabap sa skaniyan i bigan sa authority. So Qur'an na katharo o Allahu Ta'ala, na ipakaosay niyan on na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan i imanto i kapapantagan a tindg akn a giya aya mala lagid na palaya kitab oto, na giyoto i aya mala lagid na kaimportante oto. Ikadowa, na di ptay a giyangkoto aya mala lagid na ba piya miyada giyangkaya aya mala lagid na Qur'an. Na aya mala lagid na da mada so tanod on, o aya mala lagid na titho, aya mala lagid na kominal on, aya mala lagid na manga, so miyamakakowan sa Qur'an, manga hafiz. Giyangkaya mambo a hadith, o, na aya mala lagid na madakl a ulama tano, na aya mala lagid na katawan iran na di khada. Ari, aya bo a kada iyan na madiyongkat angkai a doniya, ka aya mala lagid na makowan. Antonaa i miyabangkit a taw. Iyo so pman so na, di pkharata ginawa niyo. Na so pman so aya mala lagid na rk iyo a balay iyan na so Qur'an ago so manga Ahlul Bayt. Na kagiya riya mapakaliwanag angka rakn a ini. Aya mala lagid na so Ahlul Bayt a miyamatay, na so Qur'an na tomitindg dn. Na aya mala lagid na andamanaya i kapakapmbala oto. Aya mala lagid na aya di makambala na so palaya makamboboa iyan. Malo rakn a. Mapiya oto sa pakaiza. Mapiya oto. Mapiya oto pakaiza. Ha? Mapiya pakaiza. Oo. Aya maana niyan na mayor, na maliwanag oto. Oo, oo. Na gomatanos. Aya kismbagtasan. Oo. Na giyoman o na kapakarayag iyan. Na so Rasulullah na miyawapat na onotan tano. Oo. Ha? Na ba makamomoa iyan. So manga ndaw aniyan ago katharo iyan. Na so mabo so manga Ahlul Bayt, na so mabo so manga katharo iran na paparatiyayaan tano taman imanto. Lagid o manga sahaba a miyangawawapat na so katharo iran na paparatiyayaan tano, onotan tano. Kna ba kagiya miyatay na ba tig tano a di pagonotan. Kalibir ka kay mambo. Maliwanag aw. Ka so Rasulullah na ati miyawapat na di nga pagonoti kagiya di makamomoa iyan. So samanoto na kagiya so manga Ahlul Bayt na so manga ndaw iran, ilmo iran na poon ko Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, poon ko Allah. Ka so katharo o Rasul, a so iniilham rakn o Allah a ilmo, na inindao akn ko mbawataan akn. Na so Opama na da a kiyapaganadn iran a sakataw a taw ko doniya a rowar rakn na iniila, so iniilaham rakn o Allah, inindawang kiran a tig iyan mayoraw. Na so kaonoti kiran ko oriyan akn, na aya rakn kiyaonoti. Na go aya kiyaonoti ko Allah, na so kasangka kiran ko oriyan akn, na aya rakn kiyasangka, go aya kiyasangka ko Allah. So aya maana niyan mayor na so kaparatiyaya ngka ko sunnah, na giyoto i kaparatiyaya ngka ko Rasul ka, pero kalimo o Rasulullah, na giyoto i sunnah. Madadalm roo dn ka isa bo oto. Sa amanoto mayor, na giya makowa anan na madakl a dalil, na giya na manga pagari tano a ba dn katatarangan. Oway. Na, sami. Na, antap ni pakaisa. Kata si doktor. Oway. Magiza ako sa miyakaito-ito. Agi sa kanan na aya katawi ko sangkaya opama na di tano di kapagagama na mapapasad so desisyon o Allah ago so sogo. Tiwaroan iyan sa sogo a giyangkoto a katharo iyan a wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiwaroan iyan aya sa sogo. O. Na aya initoron iyan on a sogo na so Nabi tano a Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Di aya mapndidimbatag na di aya mapkhagkarkar. Ka so dn so Allahu Ta'ala i kagiya kamaoto na migay sa authority o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aya tano ladiwan sii ko kapagagama. Ha? Giyoto i sabap a kiyatharoa on o Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Ay, tig o Allah ko Nabi, opama ka mataan a bnar a giyangkanan a manga lomalangag rka a manga manosiya na pkhababayaan iran so Allah, na onoti ako niyo, a tig o Nabi a. Na sabap roo na inonotan iran a so Nabi. Kagiya aya oto a ladiwan na so Nabi. Ha? Na miyapasad so desisyon a tig o Allah a wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim faqad jalla jalalan mubin. Sa di a kipatot ko mu'min a mama, mu'min a babay, igira a miyakadesisyon so Allah ago so sogo iyan na ba adn pn a mbaalan ka a kagiya kamaoto na onioniya ka a ipagalin ka sii sangkoto a desisyon o Allah ago so sogo. Ha? Ha? Di dn patot na sadn sa nggolawlasan manga oripn o Allah na sabnsabnar a instead a sii kasong sa Moka na roo ka miyakasong sii sa kagiya kamaoto na Afrika. Miyadidg ka sa titho a kadidg a mawatan. Giyoto i maana a giyangkoto a di patot ko mu'min a dato. Ari, mu'min a bai, igira a miyakadesisyon so Allah, maporo ago mala a skaniyan i miyadn rka. Oripn ka niyan sa salamalama niyan. Ha? Na aya maana niyan na pmagalin ka. Na aya desisyon o Allah ago so sogo iyan na taraktu fikum amran fa in tamassaktum bihima falan tadillu ba'di abada, kitaballah wa sunnata rasulillah. Dowa nan a marayag anan a tanto dn a karayag a di so ikapito a taling a ayag sii ko kowan a gagawii. Manga oripn o Allah, mapapasad aya desisyon a giyangkaya agama tano a laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Na sadn a kisa minitalingoma rktano o Nabi tano a Muhammad na di tano dn a kiyalinin. Giyanan bo i pitharo ko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na, okay na oto. Na samanoto, samiyo. Na giyoto a katharo i pagari tano oto, kaka tano oto, kasi na. Ha? Na maliwanag oto. Maliwanag oto. Nago kokom oto a masismeg. Aya maana niyan na aya papasad o Allah, ari mayor, na papasad o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a desisyon o Allah ago so Rasul a pkionotan iyan. Na miyapasad. So Rasulullah na di ptharo sa baya ginawa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sadaqallahul aliyyul azim. So Rasulullah na di ptharo sa baya ginawa. Aya bo di niyan di matharo na wahi. Samanoto na kiyadesisyonan a katharo o Allah ago so Rasul, na sii pn a kiyamatitimbo ko pphamakin'g o paratiyayaan iyan antaa ka di. Aya rktano na kapamakaikhtiyar. Asar a minisampay na sa sindadan a ongangen o manga manosiya a ipakasorga iran, aya iran a kigagama. Kagiya na asar a di tano di makapamagosay a kapapagari ago kapapamilya. Da a ba sii awid a akal ka palaya ko skano dn pkhababayaan. Ha? Na samanoto na maliwanag oto a giyoto a katharo o Allah, katharo o Rasulullah. Na adn a isombat on iyan kina imig. Si attorney na opama ka kowan na professional mambo, na an mambo mapiya di niyan di kapakaplibang. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ba dn oto somiyong roo si Kaka Najib na giyoto a katharo iyan na roo mambo oto sogat. Giyangkoto a tig o Rasulullah, o khababayaan ko niyo so Allah na onoti ako niyo. Qur'an oto. Na so kapagonoti ko Rasul, na opama na giyanan na tetak na. Na o piyopiyo a pagonotan ka so Rasul, na kaonotan ka sa giyangkoto a inithanan iyan sa giyangkoto a ba ko skano tig sa dowa timan a mapnd, dowa timan a khalifatain, dowa amrain, a so Qur'an ago so Ahlul Bayti. O piyor mambo a pkhababayaan ka so Allah. Ikadowa tig iyan na, igira tig iyan na so Allah na miyaka-decide. Pitharo iyan a di ba igira so Allah na miyaka-decide. Na da ko btad o mu'min, o ba niyan pmagalina. Na miyaka-decide so Allah, ka inisogo iyan, na pikir inisogo iyan ko Rasul. A proklima nga, tharoa nga kiran. Tharoa nga kiran na, apa na piyakikowa na ita Ayatul Balagh. A pkionotan iyan so Qur'an ago so Ahlul Bayt. Na o piyopiyor mambo, opama na paparatiyayaan ka di ka, opama na pdesisyon, pngonakona na giyangkoto a amr o Allah na kaonotan ka giyangkai a Ahlul Bayt. Aya giyoto i, opama na miya-clear, da sangkaan on, miyapagosay angkai a manga ulama, da pkasangka on ipoon sa paganay sangkai a 1400 a ragon, o ba iran pkabatala a giyangkai a Qur'an o Ahlul Bayt. Giyoto bo pamay ko na, aya di ba ron na somiyong na giyoto i sobagian. A roo mambo oto kisogat a giyangkoto a katharo iyan. Ba na pakaisa, pd na, pakaisa. Ana pala maita pakaisa. Kay giyoto a giyoto a khalifatain a kapagonoti a tig a ko kowan, Ahlul Bayt. Qur'an ago so Ali, o ago so 12 a Ahlul Bayt. Sii ko kdg ta ko manga Salafi, Ahlul Sunnah. Na da tig iran man a iya toroan, ibarat na ba kapoon a tig iran ko kowan, Ahlul Bayt a ba mi di pagonoti. O, giyoto i kdg ta ron kiran o. Antonaa i mbidaan a pkhailay ngka a di kapakapagayon o Shia ago Sunni o kapagonoti iran, o ibarat a kapagonoti o manga Sunni o Ahlul Bayt sii ko kapagonoti niyo ron. Kagiya giyoto a apiya tig ka so kapagonoti ko Ahlul Bayt na isa ka mambo so manga Sunni na tig iyan a pagonotan ami. O, na kna ba mi siran tig iran rido, o. Na aya pn a kna antonaa i, ibarat a isa ka siran pagonot siran. Antonaa i pkhailay on a mbidaan iyan ago so kapagonoti niyo ron ago kapagonoti iran on. Giyoto na ri mapiya na ri oto immigration. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Marayag, marayag a tanto a pakaisa pagari tano a si Sami. Sami. Na pagari ko laya Sami o. Aya katharo o Imam Ali alayhis salam, na tig iyan a, "Man ahabbana falya'mal bi amalina." Sa taw a pkhababayaan kami niyan a Ahlul Bayt na nggalbkn iyan so galbkn. Opama ka ba nga psiyatiman anan sii ko simba. Na mbida so abdas, aya abdas ami na so abdas o mbawatan o Nabi, ago so Rasulullah, ago so Qur'an. Na aya abdas o Nabi ago so mbawatan iyan, ago so Fatima alayhas salam, ago so 12 a imam, na giyoto a mas, giya kapog Nabi ko paras na kawanan, na saya penggirawa. Saya. Miyakatindg a giyoto a isa a khalifa, na tig iyan a di tano tharoon so ngaran, kagiya babawal tano aw. Na tig iyan a ilay niyo antonaa i kapagabdas o Imam Ali alayhis salam. Inilay o bisaya iyan, khadim iyan, sii ko Sahih Muslim. Na tig iyan a so miyaaloy sa Qur'an a makapagabdas o Nabi, a inindaw niyan ko pagari niyan, na o sii rktano a makowa niyan so ig na ipnggiraw niyan siya na palaya pababa. O. Na tig iyan a sorangan iyo, antonaa i kasorang on, pakadowa niyo mayor, na girawan iyo saya. So giyoto i isa a bida niyan daw. Ikadowa na Salima, na inilay antonaa i kapagabdas o Imam Ali, kapiyagisongan iyan ko bisaya iyan. Sahih Muslim aya o Imam Muslim. Na tig iyan a aya dn a kapog o Nabi niyan ko lima niyan, na so kapog o Nabi ron o pagari niyan a Nabi a inindaw niyan rktano a mlagilagitn. Antonaa on, na ipog niyan sa siko, na pnggiraw niyan saya mayor. O, na tig iyan a sorangan iyo, antonaa i kasorang on, girawan iyo saya. So giyanan i kiyadowa o abdas. Ikatlo, na antonaa i pkidi o Imam Ali sa olo niyan. Na tig iyan a, ay, Amiril Mu'minin, na so dn so inindaw rktano o Nabi a sii sa Qur'an a pzapoon iyan. Na tig iyan a sorangan iyo, antonaa i kasorang on, tapoy akn iyo saya. Na sa ay, na aya pn a pitharo o Imam Ali na sapoon a ay, na siyapoon iyan. So aya maana niyan, na tig iyan a sorangan iyo, antonaa i kita kasorang on, o Nabi niyo. So skami, na kagiya piyaratiyaya ami a katharo anan o Rasulullah, a aya inipangisarat iyan a kknalan ko sunnat ago ndawan o linang a Islam, genuine a Islam, na so mbawatan iyan a rimayor, na aya minonotan. Kaoto. Na ilay nga mabo sa Qur'an, ka dowa a onab, na dowa a sapo. Opama na, ya, opama na, idha qumtum ila salah, amay ka itindg iyo so sambayang, Qur'an aya o. Na faghsilu wujuhakum, onabi niyo so paras iyo, wa aydiyakum, ago so lima niyo. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Sapoa niyo a olo niyo ago giya ai niyo. Na Qur'an oto, na aya bo taman a maalin ko na basa Mranaw. Ka langon o dictionary sa doniya, na aya maana a wamsahu a rimayor, na sii pn ko English, na rub your head and your feet. Na so sabaad, na tiyagoan iran so ai sa close, open and close parenthesis. Na basta rimayor a so kitab na katagoan sa open and close parenthesis, na da ko Qur'an, da ko kitab, da ko ilmo. Ogaid na opinion oto a author. Giyoto i maana open and close parenthesis, na tiyagoan iyan a rimayor sa wash. Na o Mranaw, o Mranaw, na onab. Na ilay nga open and close parenthesis. Apiya sii pn ko tig ka nga, na giyoto a sapoa niyo a olo niyo ago giya ai niyo, open and close parenthesis, na onab. Okay. So, aya mabo ka sambayang a miyarimayor, na inionot ami ko Ahlul Bayt. Katii opama ka pmbabayan ka so Ahlul Bayt na sorang a bo a rimayor sa 100 ka porsyento. Na ipoon ko Nabi ago so mbawatan iyan, taman dn imanto mayor na di maalin so sambayang a palaya istri. Katii o adn a rimayor a sambayang sa Qur'an a basa istri, na ino da tago o Allah sa Qur'an? Katii adn a rimayor a basa a kapangalingkap, na ino da tago sa Qur'an? Na langon o kinitoronan ko sambayang a rimayor na sa Qur'an ko sambayang na istangi istri. Palaya lagid iyan. Aqimis salah. Fastaqima. Na giyoto a fastaqima a miyaaloy sa Qur'an a rimayor na istangi istri. So samanan na lagid anan. Ikatlo a mbidaan na so Rasulullah ago so manga sahaba ago so miyonot ko Rasulullah ago so mbawatan iyan taman imanto na wajib kiran so kasojod sa lopa. Na psojod kami sa lopa ka pandoan oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanan na lagid mala, maitek so oras ka kowan. Na sii ko manga pd a oras na pakaliyat tano a na kita piyagosay tano a tlo. Na saman oto pagari ko laya sami, na mariyag oto, khababayaan ka so Ahlul Bayt, na ino mida kano sa kapagabdas. Mida kano sa kasambayang. Mida kano pn sa na madakl a mida niyo. So kapowasa na mida kano. Na so aya maana niyan na di nga di tharoon na khababayaan ka si mayor na da bo. So saman oto na mala, mariyag oto, wow. So next man na o adn a oras na osay tano man lagid oto a Thaqalayn. A kiyaaloy niyan sa Qur'an, dowa mapnd, Qur'an ago Ahlul Bayt. A Qur'an ago hadith. Ikadowa na ba tano pn lakay a giyoto a Safinati Nuh. A kiyaaloy niyan sa Qur'an, a pmbalma bo so Allah sa barko a inda no miyangasasabt ko miyamaratiyaya. Sa lagid o kiyaadna niyan mabo ko Ahlul Bayt, a lagid o barko Nuh, a sa magda on na miyasabt na sa di ron magda na minigalbk, miyailang, miyabinasa. Delikado pn a riyanan na. Na di. Kaya niya bola, bomba ka da, sa maoto. So, sa maoto na, marag na to. Kna ba o sidag. Pamakin'g ka giya ko. So, opama na giya bo, ginambo. Na o ba na manga pd a pagari tano na, o ba na pakaisa na open. Giya giya mayari tig iran a pakaisa, mapiya. Ino man ari, Abul. Ino tano pamakin'g a piyapiya giyangkai a osay na manga pagari tano, manga Shia Ahlul Bait. Ka amay ka aya maana na kiyamataan a bnar. Na sii sa Islam, na sii ka pkasong ko bnar. Ari, di ka pkasong ko bnar. Kna ba aya maana lagid na kagiya poon sa Saudi na tig a aya maana lagid na giyanan na babarakat na ingd. Di, so titho a bnar. Oway, datar anan. Opama ka mabnar a giyangkanan na aya maana lagid na takalay. Maana aya maana lagid na barko manga Ahlul Bait. Na aya maana lagid na ba siya ki ini Abul. Na aya maana di o pakada na taw sa naraka. Giyanan i aya maana lagid na ino tano aya maana lagid na pamakin'g a piyapiya o a giyangkoto a osayan. O, ka opama ka kamataan i, o, a giyoto i titho a bnar o. Na mataan ko a lagid na kabapiya sa kna marg a giya ko ron pkada. Kada ko pn masiya. Ari. Ari. Ilay man so Nabiyullah Nuh. Aya maana lagid na giyangkoto a miya, aya bo aya maana lagid na kowan a giyangkoto a manga taw a miyaratiyaya ko Nabiyullah Nuh. Sobra banda 80. Na aya maana lagid na giyoto i miyasabot a. Na o di ko makada sa giyangkoto a barko, minitaman ka ki Bukhari. Na giyoto. Siya tano bo tiyaman, ka miyaoma so wakto. Na salam nami skano, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.